Hello guys, August ni 19 zanlei thawngchim ah kan tong ṭhan hna. Yeah. Tuzanlei kan ruah dingmi hi point thum si lai i pakhatnak ah kan zoh te dingmi cu Matupi NGO le Khrihfabu le mipi hna nih Cu hlan ah radio kammi le an support mi Chin Brotherhood chungtel MRO kan support ti lo, kan dirkam ti lo tiah mipi sinah thawngthanhnak le official statement ca an chuah cang. Mah kong he pehtlai in zeiruang ah dah statement an chuah i zeiruang ah dah thi ding i Kan thi ah thi, nun ah nun tiin an ra dirkammi Chin Brotherhood chungtel MRO a dirkamtu Matupi mipi lila le NGO le Khrihfabu hna nih support ti lo ding in thawngthanhnak an tuah timi kha tanglei ah ka van langhter te lai. A pahnihnak kan ruah dingmi cu Rakhan AA sakhan SS ralhrang nih pali a lak ṭhan timi kha kan van langhter te lai i sac ralhrang nih Rakhan AA sakhan a lakmi hi a ṭha maw tiah cun a ṭha hrimhrim lo. Asinain online chungah CB supporter le AA supporter media tampi nih AA Rakhan a ṭhawn tuknak le Chinram ah tei khawh lo a sinak le Kawlram lei ah hmunkip kakip vialte a lak dih cang timi thawngthanh an tuahmi kong he pehtlai in thil dik zeidah a si a karlak ah timi kha fianternak ka tuah lai. I a pathumnak kan ruah dingmi cu Bamawh khuapi a pahnihnak kahdohnak ah KIA le ṭangṭi phu nih sniper in sac ralhrang ralbawi pakhat a simi captain thilak an kah timi kha thawngpang kan theih. Bamaw khuapi cu Kachin ram a si i Kachin ram chung i khuapi a pahnihnak a si i an kah cuahmah lio an do cuahmah lio. Mah kong he pehtlai in cheukhat nih Bamaw khuapi Kachin KIA le ṭangṭi phu hna nih a hnu an sau tak. Sac ralhrang he bia na ruahmi a tlamtling rua tiin Falam media cheukhat nih online chung an tar i an phuan. An kir tak lo ti zong kha fianternak ka tuah chih te lai i thil sining kha ka langhter te lai. E ka chim cang bantuk in tuzan pathum point thum kan ruah ding si i pakhat hnu pakhat in kan zohṭi hna lai i pakhat hnu pakhat in kan kal tuah hna lai. Ka chim tawn bantukin nifatin Laiholh tein thawngpang theihpi nan duh ve ahcun kan YouTube channel hi subscribe tuah cio u timi zong kha nan sawm chih kan duh hna. Zei si poah ah thawngpang chuak kan lut hna lai i a pakhatnak ah kan kal hna lai. Matupi NGO, NGO le Khrihfa, Khrihfabu si hna seh mipi hna nih Chin Brotherhood chungtel AA he rianṭuanṭi Chin damiah kuttang ah nawlngai tein kum thum le cheu chung a kalmi le a ummi Chin, Chinzuar Chin Brotherhood chungtel MRO CDM Matupi cu Matupi mipi nih kan dirkam ti hna lo, kan support ti hna lo tiah statement cathanh an chuah i mipi sinah theihternak an tuah. Zeipaoh nih a ruang a ngei bantukin zeipaoh nih sullam a ngei bantukin zeiruang dah an support ti lo i zeiruang dah an supporter sinak in an chuak timi kha fianternak ka van tuah lai. Matupi NGO le MRO karlak buainak he pehtlai in zeidah a si ti ahcun Matupi khua chungah ummi mino, Matupi chung lawng si lo Matupi peng ah ummi mino kum tling lo nizan zong ka van chim bang cang. Kum 12 hrawng si hna seh sia siama pawl an siangkainak chungah siang chung an luh hnawh hna i hramhram in an au hna i ralkap tlakter dingah an hruai hna. I ralkap tlakter kha cu atu lio ah dothlennak kan tuah i kanmah Chin hriamtlai chungah an um ko lai. Chinram chungah ral an do lai i Chinram chungah Min Aung Hlaing an tuk lai ti khi va si sehlaw a ṭha ngai ko hna i khattelei ah aw. ram caah dothlennak pei kan tuah cu a caan ahcun hramhram i an au le an dawkmi hna cu an um ve awk pei si cu ti awk a si. Asinain atutan Matupi CDF ai timi Chin Brotherhood chungtel MRO nih zei ruangah zei caah dah Matupi khua chung i a ummi siangngakchia kum 12 tel in nu he pa he ralkap tlak ding ah an au hna ti ahcun Matupi ram chungah ral a tuk ding an si lo. Matupi ram chungah ral a tuk ding an si lo ahcun zei bantuk caah dah an au hna i khoika caah dah khoika kalpi ding ah khoika ral tuk ding ah dah an au an au khun hna timi kha mipi le bia halnak um lai. Ka zawn te fianter kan duhmi cu atu ta an aumi hna hi Rakhan ram ah kalter dingmi an si. Rakhan ram ah AA kut tangah raltuk i Rakhan ram ah Rakhan caah ral a va tuk ding le ral a do ding khi an si. Ka zawn te van pial ta ka duhmi cu Chin Brotherhood le Rakhan A karlak ah ka rak chim cang bantukin biakamnak an rak ser. Sacho an rak tuah. Zeidah si ti ahcun Rakhan nih ka ralkap pakhat a thi i kan bawm hna i ral kan tukpi hna lai. Kan bawm hna lai i ral kan tukpi hna lai. Ka ralkap pakhat a thi i a nunnak a liam ahcun ting 300 le ting 400 karlak minung pakhat nunnak ah tangka nang ka pek lai. Asilole hriamnam nang ka pek lai timi kha AA lei nih sacho a tuah chihmi a si. AA control nak tangah kalmi cu an si ko nain CB nih anmah AA hmang i Chinram uknak le hruainak ukhruainak an kalpi khawhnak ding ahcun AA nih a chimmi paoh kha an tuah herh ve i AA nih a hal hna bantuk tein okay an ti ve i biakamnak an rak ngeimi si. I atutan kum li chung kan dothlennak kum li cheu chung kan dothlennak chungah CB Chin Brotherhood chungtel zakhat ah 80 nih an hmanmi cu Rakhan A hriamnam le zakhat chungah 80 nih training an kainak hmunhma cu Rakhan AA kuttang ah a si. A hlei in CDF Mindat hei ti Matupi pawl mah pawl khi an si. E a caan a nai cang i a caan a phan thluahmah cang. Rakhan E zong a ram Rakhan ram ah a sung thluahmah ve tu ah Arsa Arakan Rohingya Salvation Army zong nih an phawm tuk i a ralkap tam tuk a thi. I zeiruang mah ruang cu maw a au hna a hal hna CB pawl cu ti ahcun a si lem lo. Zeiruang dah Rakhan AA nih Chin Brotherhood ralkap ka ram ah um Rakhan ram ah um ding ah Chin mipi fanu fapa a hal hna ti ahcun Rakhan ram ah train a kaiter hna lai i tahchunhnak ah Kachin ram ah CNA training kai i atu ah Kachin ram ah CNA tampi a um bantuk in Chin Brotherhood Kachin le CNA hi pehtlaihnak a ṭha tuk, a fek tuk. Rian kan ṭuanṭi, kan ṭangṭi timi NUG si hna seh, cun Asia nih rak kan theihpi hna seh timi khi a duhmi si. Rak Chin Brotherhood le Rakhan AA hi rian kan ṭuanṭi. Chinram dothlennak zong ah kan kalṭi, Rakhan dothlennak zong ah kan kalṭi timi kha hmailei ai timmi cu si, zeidang um lo. Chin Brotherhood pawl hmang in Rakhan AA nih Chinram ah vote lak ai tim i hmailak ai hmai hmailak hmainawr ai tim kan ti la cu Asia hmai ah siseh, tlangcung hriamtlai dang ah siseh, hmun ramleng ca kan ti la maw ramchung ummi ca zongah anmah ṭhatnak ding caah Rakhan A nih timhtuahnak a ngeimi hi si. A zeidang si lo. Rakhan nih Chin Brotherhood hriamtlai phu khi a herh hna maw ti ahcun raltuk ding ah a herh hna lo cu. Zeicahdah a herh hna? Hmailei ah Paletwa siseh, Mindat siseh, Matupi siseh, hmun tangka dang Rakhan A nih Min Aung Hlaing kan tei tikah a control khawhnak ding caah le a uk khawhnak ding caah politics a khelmi khi a si. Khakha CB zong nih an fian ko nain AA bia an el ngam ti lo i AA chim ning i an kal ve a hau cang. A ruang cu Mindat, Matupi, Kanpetlet, Falam cun hmundang ka dang hmundang ka dang AA nih an lakpi mi hna lawng te a si. CB lawng nih an lakmi si lo. CB thazaang nak in AA thazaang a tam deuh peng. CB cu a tak ko ahcun Defense Force sawsawh an si tikah AA bantuk in ral a tuk khomi le a pahmi an si lo. AA nih tuah a ti hna ning in an um i kap an ti silang kap i kap hlah an ti silang an kap lo i ṭhu an ti hna ṭhu ti dir an ti hna cun dir AA nih duh poah control mi kha an si. E ka zong zeidah chim ka van duh tiah cun atu tan Matupi ah hramhram in Rakhine AA sinah kuat ding i Chin Brotherhood chungtel CDF Matupi MRO nih an tlaihmi hna hi an ram caah dothlennak kal tuah dingmi si loin a tuahtu ding si loin Rakhine ram ca dothlennak siseh cun Rakhine A nih hmailei ah Chinram ah rian fakpi in a ṭuan khawhnak ding caah le amah nih Chinram hmun cheukhat a uk khawhnak ding caah hmailei hmailei kong ruah in politics a khelmi si timi ka chim ka van duh i a si ah teh ka zawn he donghnak le chim ka van duhmi cu MRO CDM Matupi Chin Brotherhood chungtel cu hlan ah NGO si hna seh Khrihfabu si hna seh cun mipi nih Matupi mipi nih an dirkamh ko hna an support ko mi hna zei ruang ah dah atutan AA le CB Matupi Chin Brotherhood kan support ti hna lo an ti ti ahcun kan dirkamh ti hna lo an ti ti ahcun Rakhine ram ah an fale kuat ding in hramhram i an nor hna i an auh hna caah a si i Rakhine nih Chinram ah CB pawl hmang in Matupi mino tete hmang in Rakhine ram ah ṭingṭang kaiter i training kaiter i Chinram a uk khawhnak ding caah le hmailei ah Chinram ah hmunhma lak khawhnak ding caah politics a khelmi si ti a khel ruangah mipi nih an duh lo i kum li kum li chung an kum li le cheu chung an support mi le an dirkamh mi cu an chuahtak riangmang cang timi kha tuzang lei ah Chin mipi sinah pakhatnak ah fianter ka van duhmi a si. Okay, a si ahcun pahnihnak an kal hna lai i pahnihnak cu zeidah a si ti ahcun kalay he thawng kan lak ning in ka van rel hmasa lai i keimah nih a hnuah explanation ka van tuah te lai i keimah nih tlawmpal reaction ka van tuah ve te lai. AA ralkap sakhan pali cu sac ralkap nih an chuh an chuh hna. Rakhan, Rakhan ramkulh Kyopyo peng ah kahdohnak a fak i sac ralkap nih thazaang tam ngai in an luhhnawh hna caah Rakhan ralkap AA nih an sakhan pali an chuahtak kong AA ralhmai thonglaknak hrampi nih an chim. An van pehchanmi August ni 16 ah khan Kyopyo peng Thapyo khua le Penaye khua pawngah AA nih sakhan an chiah an chiahnak hmun pali cu sac ralkap nih luhhnawh in an kah hna caah AA nih an chuahtak dih tiah sac ralkap a dirkamtu Telegram channel pawl zong nih hmanthlak he an langhter ve. AA ralhmai thonglaknak hrampi nih cun kan sakhan pali cu sac ralkap nih thazaang tam ngai in a kan luhhnawh i drone zong an hman chih caah August ni 16 ah khan hnu kan pil kan piltak chung hna. Atu lio rong hi sac ralkap nih thazaang tam ngai an chap i kahdohnak an tuah. Cu pinah sac ralkap nih hin an pawngkam i a ummi khua pawl ah drone le raltuknak vanlawng pawl in kahdohnak an tuah i raltuknak tilawng zong tilawng cung zong in hriamngan an kah ruangah atu bantukin hnu kan pil tak chung hna hi a si tiah Rakhan hrambunh Western News nih a chim. A tang ah van pe chap rihmi cu nizan August ni 18 tiang Kyopyo peng chungah pehzulh in kahdohnak a fak i sac ralkap nih tualchung mi hna an umnak khua pawl duhpaoh in hriamngan an kah. August ni 16 chun suimilam 2 tluk zongah sac ralkap nih Likmaw khua le Kawtio khua ah drone in bomb an thlak i tualchung mi pahnih an nunnak a liam pinah minung panga nih hliam an tuar tiah theih a si. Eka zawn zeidah chim ka van duh ti ahcun atu ah tlangcung hriamtlai tampi nih sac ralhrang sakhan an lak. Chinram telchih in Karen, Kachin, Sinasin Rakhine, or Lai a dangdang hei ti ko seh. I atu i sac ralhrang nih an sakhan a chuh ṭhanmi le sac ralhrang kut ah sakhan a ap ṭhanmi, an lak ciami hmunhma a sung ṭhanmi pawl hi zei phu pawl dah an si ti ahcun phu thum an um. Mah phu thum cu a ṭangṭi phu an si i tlangcung hriamtlai an si. Zei phu dah an si? Pakhatnak ah Rakhan AA, pahnihnak ah TNL, TNLA, pathumnak ah MNDAA an si. MNDAA nih Kachin ram ah buainak an ser i KIA ralkap cheukhat an vuak hna, an tlaih hna, an thami hna zong an um. An hriamnam zong an hriamnam zong an chut hna. TNLA. MNDAA cu atu ahcun sac ralhrang he pehtlaihnak an ngei cang. An lak ciami Lashu khua vialte zong sorry sac ralhrang kut ah a pek ṭhan dih cang. Atu ah Rakhan nih sakhan pali a sung ṭhan ve hoi. Ka zong zeidah chim ka van duh tiah cun tlangcung hriamtlai tampi nih sac ralhrang cu an do ko nain atu ta sac ralhrang a do ciocio ah Chin Chinmi Chin CC chungtel le Kachin Karen Pawl kan ti la cu mah pawl cu Khrihfa an si. Pathian a biami an si i Pathian a biami an si bantukin teinak an hmu lei teinak hmu lei an pan cu mah. Asinain Pathian a thei lomi an pawngkam hriamtlai tlangcung hriamtlai phu cungah hnachuahnak a ngeimi a ha kaumi hriamtlai phu Three Brother ai timi hna AA, TNLA, MNDAA Atu ah an sung thluahmah cang. MNDAA cu ka chim cang bantuk in sac ralhrang han a pehtlai cang. Chin media tampi nih online chungah zei thei lo in Rakhan AA a ṭhawng tuk sakhan a lak thluahmah. A lak dih deng cang kan ti. Bel Kawlram le India ram ram Bangladesh le Kawlram ramri vialte zong AA nih a lak dih cang timi thawng hna an thanh. An ṭhu hmun in sofa cungah an ṭhut le thawngpang hlat huaha loin an pu le cheukhat nih thawng an pekmi paoh kha thil dik sin si lo ti ti loin cite ma si thakbre ma si hin chunghmu ma si timi thei loin ei thlor an ei i mipi sinah thawngpang kha an vorh. Anmah bantuk i a molpa huaha mi kan ti la maw anmah bantuk i chimmi paoh a zummi pawl nih khin an chim khi an zum i a sinah AA an ṭhawng tuk hei ti. TNLA an ṭhawng tuk timi te kha a chuak. Atu ka chim tikah AA kong ka chim ah hi ka fuat caah si maw? Chinram A cu ka fuat hna. A dik Rakhan ram A ka fua hna lo. An lobby pawl an si. Zeiruang dah an sungmi hi kaa lawm maw tiah cu kaa lawm lo. Asinain Chinram media pawl nih an chimmi le Rakhan A nih a ton cuahmahmi hi ai dang tuk caah van le vawlei i ai thlau caah khan Chin mipi sinah ka fianter duhmi si. Chin media cheukhat a laumi pawl nih civil mipi nih khin an chimmi pawl kha an zumh. Hi pa chim cu a dik bak, a hman bak. A chung ah zeidah um, a pheng ah zeidah um, a sir ah zeidah um timi an tuak ti lo, an kawl ti lo. Anmah tein thawngpang hlat le kawl an i tim lo. Bia ngaitu tampi zong nih. Pakhat media nih a chimmi paoh kha an uarmi si ahcun mawl mawl ṭan nih an ṭan in khi an chimmi paoh khi a li a si zongah an zum i bia hman lo a si zongah an zumh. Kha ruang kha tu tiangah media tampi nih Chin mipi tampi a kan hlen khawhnak a si. Zeidah ka zong chim ka van duh ti ahcun mipi zong Chin media tampi nih an ṭialmi thawngpang le an chimmi thawngpang hi a chung karong ah a cangmi le online chungah a langmi hi ai khat maw ai dang timi kha kanmah nih thleidan thiam kan hau. Mah ti lo ahcun kan confuse peng lai. Kanmah nih research kan tuah pah hau. We have to find out by ourselves. Kanmah tein thil kha kan kawl ve a hau. Chimmi pawl kha zum ding si lo. Mit in hmu pah ve a hau. Kut in tong pah ve a hau cu. Kan eimi hi ka ei dingmi thil hi a thakmi maw si, a thlummi maw si, a khami maw si timi thei loin pekmi poah ei ahcun taksa ca zong a dam lo i theimi poah zum ahcun thinlung ca zong thinlung zong a buai tim ka chim si ka van duh i online chung Rakhan i a ṭhawng tuk a cak tuk timi Laipa kutzung pawl Lulak an chimmi bantuk CNA nih a tei lai lo timi bia an chim pawl lulak. A chungah zeidah an theimi a um i zeidah an hngalmi a um timi zong kha tuzang le The Chinland Information keimah nih fianter chih ka van duh i mipi sinah chim chih ka van duhmi a si. Cucaah thawngpang hi ngai thlo le ngai lo in ka ngeimi thawngpang hi aho nih dah biadik a chim i ka ngeimi thawngpang hi Krawng chung ho dah kal i ka ngeimi thawngpang hi a chimtu pa hin teh Kawlram chungah a ummi si maw a ke a lam bal maw a mit a hmu bal maw ti zong ka tuak pa hau. Chimmi paoh zum thlo zum lo ding si. CNA tha zong zong thei hau. AA tha zong zong thei hau. KIA tha zong zong hau thei hau. KNU tha zong zong thei hau. TNLA, MNDAA a dangdang etc. PDF, CDF tha zong zong kan thei a hau. Kan theimi thawngpang le thazaang le thil khi dawh mipi sinah phuan ding si cu. Okay, ka bia sau sual lai. Ka zawn hin ka bia chungah van lut ning law a donghnak le kal ka van chim ka van duhmi cu Rakhan A hi online chung a lang bantuk in a ṭhawng ti lo i a cak ti lo timi kha tuzang le mipi sinah The Chinland Information nih fianter ka van duhmi a si i sakhan tutan zongah pali a sung ṭhan i a tang rihmi ah Chinram ah a tuahsernak Chin mipi a kan tlaihhremnak siseh Chin mipi a kan that zum lo tu nih Khrihfa a kan that zum lo tu nih Khrihfa biakinn a kan hrawhpiak. Zumlotu ralkap nih zumtu ralkap a kan thahpiak tikah kan Pathian nih a zoh sawsawh lai lo ti cu hong pawl nih theih a si. An tuah bantuk in an zun thluahmah rih ko lai. Lih an chimmi zong a lang thluahmah. CB an si ah, AA an si ah, piat piat tatta in bia chim ca si cang caah khan ke cu frank lik tak in bia ka chim thluahmah ko lai. Ṭih zong ka ngei lo, ṭan hlei zong ka ngei lo. A hmanmi ka chim ruangah ka do sile I'm ready for that. Ka ready ma caah khan. Cucaah mipi sinah ka chimmi hi kei cu ṭha tein ka hngalhmi le an thazaang le an dirhmun le an sining ka hngalhmi mipi sinah ka phuanmi si timi zong kha tuzaan le van chim chih ka duhmi a si. Okay, a donghnak ka lut hna lai. A donghnak cu zeidah si ti ahcun Bamaw Bamaw kahdohnak ah KIA nih Captain Emil Thun sniper in an fimhlawm, an kah thah ti si. Bamaw khuapi cu Chin mipi nih nan theih khawhnak ding cu a thei lomi zong tampi nan um lai i Bamaw khuapi cu Kachin ram ah um si i Kachin ram chungah khuapi a pahnihnak khua capital a changtu kan ti la cu a changtu a si i mah khua Bamaw khuapi nikum December ningkua si rua ka ti. December ningkua in an rak kaa cangmi a si. An rak kaa cangmi si atu tiang an la kho ve rih lo. Nai ah sac ralhrang thazaang tampi a chap i atutan Bamaw khuapi chung i operation a kalpimi hna hi KIA, CNA, PDF, KIA cun Rakhan A zong an i tel. Tlangcung hriamtlai tampi an fawn i tlangcung hriamtlai tam deuh cu zakhat ah 90 cu KIA sinah ṭingṭang a kaimi le train an kaimi lawngte an si. KIA tangah ummi lawngte an si li chim lo cu. I Bamaw khuapi an kahnak ah tu ah an kap cuahmah tu tiangah cheukhat nih Bamaw khuapi cu KIA le ṭangṭi phu nih hnu an sau tak. Sac ralhrang he thli tein biaruahnak an ngeihmi a tlamtling ti hna online chung Falam media nih an post cu. It's a fake news. Thong dik lo a si timi kha chimchih ka van duh. Atu Kachin ram ah Kanmah CNA zong kahdohnak an i tel. An i tel i thawngpang nifatin The Chinland Information a herh caan ah ka hlat i ka chawn ko hna. Cucu kan dirhmun si. Thlacam ram ka bawm u ti tiang hna kha a um peng ve peng. Pehtlaihnak ka ngei hna, ka tuahmi hna kei cu The Chinland Information mipi sinah ka phuanmi si. I tutan Bamaw operation an kalpi cuahmah lio si i sac ralhrang thazaang nai ah tilawng in raltuknak tilawng in tampi aa chap ṭhan. Zahnih leng an i chap i drone, jet fighter, Wave 12 hriampi nih a phomh peng hna. Bamaw khuapi operation kalpi mi hna. Le kahdohnak a fak taktak i atu he KIA le ṭangṭi phu zong an tem tuar taktak ve. Thlacam zong ra bawm chim timi ka chim ka van duh. Okay, kha cu chiatan ni ka van ṭhemi siseh law. Atu ah ka van chim duhmi cu Bamaw khuapi kahdohnak ah Captain Emil Thun tenglak thilak an ka timi thawngpang kan theih. Cozah cozah ralkap chungah cozah ralkap ah captain timi cu a sang bakmi an si cang. A sang bakmi. Official ralkap a si cangmi captain a phan cangmi cu a sang bakmi an si cang tikah captain pakhat hi timi cu a fawi lo. Mah captain pa hi zei bantuk dah si ti ahcun a background ṭha tein research an tuah tikah a sining an hlat tikah mah thimi pa hi annih hi si nurse lei phun in si lei kam in double bak in degree le bawi a timi a si. Sac ralhrang nih an bochan bakmi pakhat le captain dirhmun ah dirmi a si. Thil sining a tanglei a van lang ning te ka van rel chih ve lai i Kachin ramkulh Bamaw kahdohnak ah Number 33 Infantry Division Headquarters ah nurse a ṭuanmi Captain Emil Thun cu August ni 13 ni ah khan KIA nih sniper in an kai i a thi. A ruak cu Myomin khuapi ah an phur i ralkap phungning in program an hman hnuah an vui tiah theih a si. Captain Emil Thun cu Tamando nurse lei sii cawnnak university ah a vuihnihnak a chuakmi a si i kum 20 kum 40 le kum li upa a si. Khatiang kha siseh law a tanglei ah an ṭhial cu tam rih caah leka zong zeidah chim ka van duh tiah cu atutan sac ralhrang nih zeiruang dah Captain Emil Thun a thihnak kong ka van chim ti ahcun sac ralhrang nih a biapi an chiami Min Aung Hlaing nih a biapi a chiami le a bochanmi hruaitu a kuttang a ummi paoh a thimi tu a tam tuk cang. I an tam tuk cang i Min Aung Hlaing zong hi lungretheihnak lei lawng te a khat ko. Atu zong election ka kalpi la te hmun kip ka kip ah ai chawk i mipi kha cetani a eiter hna, cite a liater hna. Co fet zei ka ti lai democracy hmu nan duh ahcun vote rak ka pe u, vote vote tuah u. Vote nan tuah lawngah Kawlram ah democracy kan hmu lai ti kha a si. Democracy cu Kawlram cu hmu ko cu na federal si lo cu. Democracy kum voihnih ser ah a tim ṭhan mi hna nih. Le mah kong he pehtlai in zeidah chim ko a ralkap pawl an thi tuk cang i zei ka zawn van tel chih ka duhmi cu Min Aung Hlaing nih aa timtuahmi thil hi a tlamtling lai lo tiah ka ruah tu kum ahcun Kawlram tampi ah cun a tlamtling kho te men tlawmpal cu 100% ah 40 50 hrawng cu a tling kho men nain nikum bantuk in cun a tling ti lai lo. A ruang cu tlangcung hriamtlai zong an fim tuk cang i tlangcung hriamtlai lawng si loin Kawl Kawl miphun chung i Min Aung Hlaing a dotu hna zong an ṭhawng tuk cang. Meithal ṭhaṭha an ngei cang. A hlei in Chinram i CC ralkap chungtel tampi zong CNA tel chih in hriamnam ṭha tuk tam tuk an ngei cang. E cu hlan bantuk i an thazaang dor ti lo i cu hlan nakin an ṭhawng deuh cang. Hriamnam lei siseh like thluak lei in kan ti ko la cu thil an ti kho tuk cang i an i dang tuk cang. Min Aung Hlaing nih zei zei pipa he a kalpi kho ti la lo i tutan Min Aung Hlaing Min Aung Hlaing nih election tuah timi kong he pehtlai in Chin mipi lungretheih ding kan ngei lo Chinram kong ah ralbawi an um ko ralkap an um ko. Nangmah le keimah nih rian kan ngeimi responsibility kan ngeimi pakhat cu zeidah a si? Kan ralkap hna zeitindah kan ṭhawnter lai i hriamnam siseh, eidin tirawl siseh, uniform ah siseh, an herhmi zeitindah ready in kan chiahpiak hna lai i kan ralpa a rak kai tikah zeitindah a cel ah tenglak an kaa khawh lai timi kha kan tuak ding si. Min Aung Hlaing ralkap an rak kai la le vei le te ka thinphang tuk i bangia ti kha ruat lo ding. Rian kan ngei cio atutan kan dothlennak ah cheukhat nih media rian kan ṭuan, cheukhat nih thlacamnak in rian an ṭuan, cheukhat nih rawl peknak in thlan rawl chumnak an ṭuan, pakhat cheukhat nih tangka thawh, cheukhat nih thazaang peknak in rian an ṭuan cio. Kan dothlennak kalpi dan hi aa dang cio i atutan Min Aung Hlaing election kong ahcun nangmah le keimah nih rian kan ngeimi cu mipi sinah thawngpang dik thanh, kan ralkap hna ṭhawnter, an ngeimi hriamnam an herhmi hriamnam zelpiak le tawlrel piak kha mipi nih kan rian a si timi kha i hngal kan hau. Acu si lo i sac ralhrang rak kai le ka thinphang tuk nangmah nangmah do ding an rak kai lo. A rak kaimi kha nangmah nih na do fun la lo. A dotu ding na ralkap an um ko. CDF an um ko. CNA um ko. Chinland Council ralkap an um ko. Anmah nih kan ral cu a kan dopiak lai i kan ral an do khawhnak dingah le an tei khawhnak dingah cun zeidah rian na ngeih? An ca thlacam, tangka thawh, hriamnam zelpiak hna, cawkpiak hna, an herhmi tuahpiak kha nangmah le keimah nih kan rian a si timi kha i hngal hna usih timi cu kha tuzan lei ah tlawmpal van tel chih ka duhmi a si. Okay, anyway guys, tuzan lei kan ruah khomi cu hi vialte in siseh law tuzan ka chimmi kong he pehtlai in ṭan hlei um lo i thil kha a sining tein ka langhtermi si ko caah a ṭhatnak in zeipaoh nan rak ngei cio lai tiah ka ruah ko. Okay, atu tiang kan The Chinland Information YouTube channel thazaang ka petu nan dihlak cung lawmhnak tampi kan nei. Have fun. God bless you all. See you next.